Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe, amin calmina on e inde Allah joom jaam o. Jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol, beele ina mbawa dañdude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e komin mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere men ɓennude en jangguino ko faati e Dawda, lamɗo Israila. Dawda wonno ko lamɗo pewɗo, laaɓɗo reedu, jiɗɗo haala Allah. Kono hande ma en jangu goɗɗum ko faati e Dawda, goɗɗum ko welani nande. Ma en jii no Dawda waɗiri hunde sofnde nde welano jomiraɗo. Dawda hepti debbo janano, fijdi e mum ha gasi, wari joom galle mum. Ina wawi wooda biiɗo, holko waɗi haala mbaka ni ina wona e bindi ceniɗi he? Keɗoɗe ko bindi ɗi e koye mumen jaabi e ɗum. Ɗi mbi, ko windano adan ko fof windirano ko ngam rokkude en hakkille. Bindi ɗi fof ko Allah longini ɗumen, te nafoore majji ko janginde en, andinde en goofi men, oñtude en, wondude e neede en e peewal. Mbele kala neɗɗo Allah ina timma fewnitano golle moƴƴe. Bindi ceniɗi ɗi cuuɗata bakkatuji annabaɓe ɗi, sabu Allah yiɗi ko haalande en e rentinde en. Joni noon dutoɗen e deftere ɗimmere Samuel nde, haa jiyen no Dawda yanirno e bakkat. E Simore 11 bindi ɗi mbi, nde saha mo lamɓe ɓe kaɓatno o darti mo wuuri, Dawda neli Yohab wondude e sarwoɓe mum e Israila fof. Ɓe mboomi Amona en ɓe tarti saare Rabba nde ngam heptude ɗum. Kono Dawda kañum heddi Yerusalem. Kikiiɗe gooto Dawda ummi e leeso mum, woni e yakinade e dow huɓere galle laamorɗo o. O soyni debbo ina looto. Debbo o noon ko jooɗɗo no feewi. Dawda namni holi o debbo. Ɓe mbimo, mata wona ko Batseba, ɓi Eliyam, joom suudu Uriye hetijo o? Dawda neli yimɓe yo ngaddoy debbo o. O ari, Dawda fijji e makko. O hooti galle makko. Debbo o woni reedu, neli e Dawda wi ɗum, komi reedu. Caggal ɗum, bindi ɗi ina kalana en no Dawda anniyirino suudde bakkat mum o. Nde Dawda tini Batseba ko reedu, neli e Yohab mawɗo konu mum o, mbele on neldamo Uriye, hono joom galle Batseba. Tawi Uriye jeyano ko e konu Israila he. Hono noon Yohab neldi Uriye Dawda. Uriye ari fayto Dawda. Dawda woni e namnade kabaruji Yohab e no Israila en mbaddi e har he. Caggal ɗum Dawda wi Uriye, ya galle ma kebloyɗa. Uriye yalti galle laamorɗo o. Lamɗo o rewnu e mum dokkal. Kono Uriye leli ɗo damar galle laamorɗo ɗo, kañum e sarwoɓe kalifa mum ɓe fof. O yahani galle makko. Dawda haalana wiya, Uriye yahani galle mum. Dawda wi Uriye, mate wana gummiɗa ko e ɗannungal? Ko waɗi a yahani galle ma? Uriye jaabi Dawda wi, wakande aadi nde e Israila e Yuda fof koɗi ko e tillisaji. Kalifa am Yohab e sarwoɓe ɓe fof leli ko e leydi. Min mi yaha gallam, mboɗo ñaama, mboɗo yara, mboɗo wonda e joom suudam. So tawi aɗa wuuri, min mi waɗata ɗen gade. Caggal ɗum Dawda wi Uriye, heddo ɗo kadi hande, jango mi neltuma. Uriye heddi Yerusalem on ñalawma e jango e mum. Jango e mum subaka, Dawda windi Yohab ɓatake, rokki ɗum Uriye. Ko ɗum ɗo o windino e ɓatake he. Wat Uriye e nokku ɓurɗo bonde e hare he. Goɗɗitoɗamo, mbele omo fiye o maaya. Yohab woni e darde saare nde. Waɗi Uriye e nokku ɗo worɓe tummuɓe ɓuri heedde. Joom saare en ɓe njalti, kabi e Yohab, won e sarwoɓe Dawda maayi. Uriye hetijo on e wara. Yohab neli e Dawda, habri ɗum kabaruji hare ɗi fof. Wi ɗum, carwowo ma Uriye maayi. Joom suudu Uriye nani joom galle mum maayi, woni e woyde ɗum. Nde edde o timmi, Dawda neli yo debbo o addoye. Waɗi ɗum e galle mum. O wondi joom suudu Dawda. Ɓe dañdi ɓiɗɗo gorko.
ko Daawuda wanno ko noon welano jomiraɗo. Jomiraɗo neli e Daawuda annabi goto biyeteɗo Natan. Natan ari e makko wimo, wuro woto ina wanno worɓe ɗiɗo, hen goto ko galo, oya ko miskino. Galo o ina hewno dammuli e kolce. Miskino o noon jogino tan ko baalel gotel ngel o sonno. Omo nyammina ngel, angel mawnide e sukaɓe makko e nder galle makko, angel ñaama e bottari makko, angel yara e horde lone makko, angel lelo e sara makko. O nangiri ngel no ɓiyi ko debbo ni. Waɗi ñalawma goto, galo o dañi koɗo. Galo o sali memde jawdi mum ndi ngam waɗande koɗo o bottari. Kono o hepti baalel miskino ngel, o warani ɗum koɗo makko o. Daawuda nani kan haala, fitina jaggi ɗum. O wi Natan, jomiraɗo ina wuuri, neɗɗo baɗo ɗum o foti ko wareede, te yoɓa baali 4, sabu ko waɗi ko e wasde makko wonde jurum deero. Natan wi Daawuda, o neɗɗo ko an. Koni jomiraɗo Allah Israila wi, mi suɓimama mbele ngona laamɗo Israila. Mi hakkitima e juuɗe Sawul, mi rokkima galle kalifa ma, mi halfinima Israila en e Yuda en. So ɗum yonano mi ɓeydanannoma. Holko wadma yawade haala jomiraɗo, ha aɗa waɗa ko boni e gite mum? A fii Uriye hetijo o silama, a hepti joom suudu mum, a watti ɗum debbo ma, a wardi Uriye silama ɓiɓɓe Amona en. Joni noon silama woɗɗota ko galle ma, haade a yawimami, a hepti debbo Uriye hetijo o, a watti ɗum debbo ma. Koni jomiraɗo wi, mami ummin faade e ma bonande iwde e galle ma. Mami ƴettu rewɓe ma, tawa aɗa ndaara goto e worɓe ɓadiɓe ma, mi rokka ɗum leldo e mumen nange e hoore. An a suuɗi, kono min mbaɗanmi ɗum ko e jeese Israila en fof e nange e hoore. Daawuda jaabi Natan wi, mi woofi jomiraɗo. Natan wi Daawuda, jomiraɗo yaafima bakkat ma, a mayata. Kono haade a waɗi ha añɓe jomiraɗo ɓe ina njenna ɗum sabu ngal gollal ngal mbaɗɗa, ɓiɗɗo jibinaɗo o mayat. Natan yehi, rutti galle mum. E gonga, Daawuda woofino Allah, kadi tooñi koddiɗo mum. Cimoje dewɗe hen ɗe ina kaalana en no bakkat Daawuda o jibiniri mette e musibbaji e nder ɓesgu mum. Kono haala Allah ka wi kadi, ɗo bakkat heewi fof, ko ɗon moƴƴere Allah ɓuri hewde. Hono noon, e saha mo keddoriɗeno, eɗen jinno wittude e bindi he, ha jiyen no Allah waɗanirno Daawuda moƴƴere, yaafi ɗum bakkatu mum fof. Holko waɗi Allah yaafade bakkat Daawuda? Mbele on nani ko Daawuda jaabino Natan? Nde Natan wi ɗum, o neɗɗo ko an. E gonga, annabi Natan joginomo cuusal haaldude noon e laamɗo Israila mawɗo o. Holko Daawuda laamɗo o jaabino Natan? Mbele o waɗimo e kaso, walla mbele o warimo, walla mbele o wi ko fodore Allah tan, walla Allah ko moƴƴo, ina waawi yaafademi bakkatujam fof sabu gollam moƴƴi. Mbele ko ɗum Daawuda jaabino Natan? Daawuda wiyani noon. Wadde noon holko Daawuda jaabino? Ko ni o wi, mi woofi jomiraɗo. Ngam andude no feewi no Daawuda jaɓirno bakkaat mum e yeeso Allah, jangen ko Daawuda winduno e Jabura caggal nde annabi Natan feli ɗum sababunde ko Daawuda fijduno e Batseba ko. E Jabura e Simore 51 ko ɗum ɗo Daawuda wino, ya Allah, yurmomi fodde moƴƴere ma, momtu goofam tolno yurmende ma mawne nde, lawƴanam min fof bonandejam, laɓɓinanam bakkatujam, ngati mi jaɓi goofam, bakkatujam e kala saha ina e yeeso am. Mi bakkudini faade e ma an tan. Mi waɗi ko boni e yeeso ma. Sa yoɓi kam, ina haani. Sa ñaawi kam, a felnaaki. Ko goonga bonande ina e am gila jibinami. Bakkaari ina fawimi gila e reedu nenam. Ina laaɓi welat ma ko goonga nder ɓernde. Wat hakkilantaagu nder am. Laɓɓiniram yamre hisopi. Mi laaɓa. Lootam mi ɓura kosam ranwude. Ya Allah, tak e am ɓernde laamde. Hesɗitin e am ruuhu ñiiɓɗo. Sadak belɗo Allah ko ruuhu pappuɗo.
an Allah a hutota ko ɓernde gasnde losnde. Ko noon Daawuda tuubirno. Daawuda ina wonduno e mette sababu nde bakkat mum o. Ɓernde makko losino, o nimsiti ko wanno ko. Daawuda wayano no yimɓe diiniyankoɓe tawa nguuri ko e bakkat ni. Sabu Daawuda ina yinno Allah, te ina anduno Allah ko annore niɓɓere ala e mum. Caggal nde Daawuda tuubi, holko Allah wi ɗum rewni ɗum e hunuko Natan annabi mum. Bele Allah wimo, ya mbaɗa golle moƴƴe mi momta bakkatuji ma. Allah wiyani noon. Allah neli ko Natan wi Daawuda, jomiraɗo yaafima bakkat ma, a mayata. E dow ɗum Daawuda windino e Jabura ina haala barke gonɗo e neɗɗo mo Allah yaafi bakkatuji mum, tawi ɗum tugnaki e golle mum. O wi, mala tan komo Allah momti goofi mum, mo bakkatuji mum ngubba, mala tan komo jomiraɗo hiisaki bonandeji mum. Eyi, Allah yaafinomo Daawuda, hiisani ɗum pewal. Ɗum firtani Allah momtino musibbaji ɗi bakkat Daawuda o jibini ɗi. Ɗum firti ko nyande ñawore Allah siftorta bakkat makko o, sabu o momtimo hawlaaɓi. Holno Allah wawirno yaafade bakkat Daawuda o? Hiisano ɗum pewal. Mbele Allah ina wawno yejjitirde noon tan ɗen geɗe coofɗe ɗe Daawuda wadno? Ala, Allah ko ñaawo pewɗo. Wadde noon o wawa moɓɓude gite e bakkat bani Adama. Ɗum noon holno Allah wawirno yaafade Daawuda tawa ha joni woni ko e pewal mum? Mbele oɗon ciftora ko Daawuda ñaagi Allah caggal nde Daawuda heptini bakkat mum o? Ko ni o wimo, lawƴanam min fof bonandejam, laɓɓinanam bakkatujam, laɓɓiniram yamre hisopi, mi laaɓa, lootam mi ɓura kosam ranwude. Ngande hisopi ko puɗol ngol Israila en kutortono ngam wisde ƴiƴam sarakeji, ƴiƴam ɗam ganduɗa wonno ko annama maayde dandowo jogornoɗo arde rufa ƴiƴam mum ngam yobde bakkatuji ɗi, ko on dandowo suɓino mayande bakkodinoɓe ɓe. Wadde noon en ji e wonde Allah ina wawno yaafade Daawuda bakkat mum, sabu Daawuda tuubi, te ina gonɗinno fodore Allah fatunde e dandowo ponnoɗo arde o. E ko raɓɓiɗi tan ko ɗum ɗo Daawuda ñagotono Allah. An Allah, mboɗo andi aɗa wawi yaafademi bakkatam, sabu ma ñalgu ma ar tellina dandowo mo ala bakkat, kañum e hoore mum ma sottu bakkat am o ha abada. Jomiraɗo yurmumi, lootam, wis e am ƴiƴam dandowo ceniɗo o, mi laaɓa cer. Mbele Allah e moƴƴere mum yaafima bakkat Daawuda o fof? Aha kay, holko saabi ɗum? Sabu Daawuda jaɓino bakkat mum e yeeso Allah, te gonɗinino fodore Allah fatunde e dandowo ponnoɗo arde dandamo e kuugal bakkat. Daawuda weltunoma sabu mum gonɗinde podoje Allah ɗe. O windi e Jabura o wi, mala tan komo Allah momti goofi mum, mo bakkatuji mum ngubba, mala tan komo jomiraɗo hiisaki bonandeji mum, mo ɓernde mum ala naafigagu. Bandiraɓe, amin jetta on sabu keɗogol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en bittu e Jabura ha jiyen no annabi Daawuda setanirno dandowo jogornoɗo gaddade kuugal men, bele Allah ina yaafo en bakkatuji men ha abada. Yo moƴƴere Allah won e mon. Te ciftoron ko Daawuda winduno e Jabura nde wi, mala tan komo Allah momti goofi mum, mo bakkatuji mum ngubba, mala tan komo jomiraɗo hiisaki bonandeji mum.